What is the biggest stick in the world? Atmosphere. What is you atmosphere? That is your name. No, that is not mine. Not mine. Tiang. That is your name. Gengdun is your name. Sa tom ni ni ye. Question tu ko. Mutum is name. Answer da. Som de tau. How rain come down? Kum dong ting kai dong da. English ko sa sa. Evaporation. Muang nai ro la kha bu jeng. English ko suna. English ko suna suna suna. What is the biggest panty in the world? Big Show panty. Big Show panty. What is Or the coming? Dami dama ta ne mai kang ni kang na. English ko suna suna. English ko. Kofi Kingston. Ala, Kofi Kingston de. English ko suna suna. Acha ni, ni English na. What is the bamboo of the earth? What is the bamboo of the earth? Bamboo of the earth. English ko sa sa. Tha than tha de. What is the tallest grass in the world? Tree. Oi, sorry, sorry, sorry. Hariao. Nang gau. Ha? Nang gau. Bamboo. Bamboo de. Pai, pai, oi. Than than pu ni kapal lo.